Zo, goedenavond, goedenavond, goedenavond iedereen. Goedenavond. Goedenavond, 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 goedenavond iedereen. Goedenavond, avond, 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 avond. Tide a weri ben moi yere, a weri ben moi tide. A no ben waran tumsi. A no ben waran tumsi, was lekker weertje vandaag, lekker weertje. A no ben faya tumsi tide. Ai. Beste mensen, goedenavond, wi e bari ala sma odi. Goedenavond, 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 ala sma. Even heel kort. Mi no tan langa online. Even heel kort. Mi si taki a pikin fu mi srefi doro dya kba. A man disi no e wani misi neks tok. Baala pasi. A man no e wani misi neks. A de famii fu mi fu Tabiki tok. A de oma famii fu mi fu Tabiki. Da a pasi. Da a pasi, a kel de ben de wan gaan langa kel. Da a pasi fu Tabiki. A den famii fu mi, a den famii fu mi oma. Den sama dya Tabiki sama. Ma te i si den sama de, te i si den umanpikin fu Da Pasi anga bepaalde fu den granpikin fu Da Pasi, yu o bereken taki na ingi. Precies so den lebi enke Miranda. Yu o denki taki na ingi. Plus den pikin fu Da Pasi, den granpikin fu Da Pasi anga den umanpikin fu Da Pasi, te i si den yu o denki na ingi. Te den sma dati breidi o wiri, a te disi a wiri fu den e fadon. Èn den sem sma de u abi a Diitabiki tu, na Opu. U abi na Bilo, ala sei u abi den sma dati. Te den breidi o wiri, a wiri fu den na te dya a e fadon. Beste mensen, a tori san mi kon taki. Dan mi leisi wan sani tide over, mi leisi wan sani tide over dat a president e taki 17 gevallen fu diefstal. A president e taki. Na Sociale Zaken. En dat zijn strafbare feiten. Te wan sma e taki na Facebook, a no wan strafbaar feit de dape. Efu yu mu pai wan sma, dan a sma e taki a tori, a no wan strafbare feit de dape. A no wan strafbaar feit de dape. Yu kan go na PG, yu kan go na inspecteur, yu kan go pe yu wani, yu kan go. A no wan strafbaar feit de dape. Efu yu mu pai wan sma, a sma wroko gi yu, yu mu pai a sma, dan a sma e taki a tori, dan yu wani lon go krei na PG. Dan wantu man fu VHP, den man wani lon go krei na PG. Den man wani lon go krei na inspect. Taki Benny Miranda, a man e go live tapu wi. A man e taki un mu pai en. Un mu pai mi ya. Un mu pai mi. Dus yu no abi fu lon go krei na inspect. No wan inspect no man yepi yu. A VHPG seefi no man yepi yu. A te wi pai Benny Miranda, dan a sani disi kaba. Nownow de, Chan klari. Chan klari nownow. Biggs, Biggs. A bijna 5000 handtekening a verzamel. Bijna 5000 handtekening a verzamel. Ala den Hindustanen teken, onderteken dat Chan mu gwe. Dati na a drai baka, a so a drai baka o be e wooko. Te yu sekeseke Benny Miranda, te yu lul Benny Miranda, dan sani o miti yu. A dati na a drai baka obia. Mi ben bali Chan. Te yu sekeseke Benny Miranda. Nownow VHP e booko. A verkiezingen san e kon, VHP na zes zetels. Un bribi mi. VHP na zes. Sama o de dape fu taki gi VHP? Sortu blakaman o de dape fu taki gi VHP? Mi wani si sortu blakaman o de dape fu taki gi VHP. Sortu blakaman? Mi wani si. VHP klari. VHP no abi no wan takiman nownow. No wan man no de dape fu verdedig VHP. Èn a man di kaba, te a wei en kamisa, a man di kaba, te a wei en kamisa, te a wei en pangi, a man di kaba, winsi sortu wan fu den man dape, dan meke den man kari mi nen. Meke den man kari mi nen, dan mi e go live tapu yu 100%. Den man disi klari, VHP klari. Mi, te yu muiliki mi te mi abi leti, sama no man yepi yu. Te yu muiliki mi te yu abi leti, te yu muiliki mi te mi abi leti, sama no man yepi yu. Mi nái feele no wan sma, mi nái feele. Èn mi ben bali Chan, mi ben bali Chan taki a sani san yu du dya. Te mi nanga yu e du business, efu yu koli mi, mi no man vergeef yu. Efu mi nanga yu e du business, dan yu koli mi, mi no man vergeef yu. Efu yu koli mi, mi o sende yu taki go bai wan sani gi mi. Mi o sende yu taki go bai gowtu gi mi. Dan yu o tyai wan afu kilo kopro kon gi mi. Kopro. Dan mi o si taki na kopro yu tyai kon gi mi ya. Dus yu koli mi, yu nep mi, yu licht mi op. Mi no man vergeef yu fu a sani dati ede. Mi no man vergeef yu. Èn a sani san Chan du nanga mi, Chan, Pertap, Deo, den man na oplichters. Den man licht mi op. Den man sori mi dati ai, wi o meke verklaring, wi o meke fa den e kari en, wi o meke overeenkomst, wi o meke contract, wi o seeka ala sani, Benny Miranda, ala sani o sete. Mi bribi den man, mi bribi den man 100%, mi bribi den man. Den man no sete neks, den man no sete. Mi bribi den man 100%. Dan a Deo disi, Deo e prei bigi datra, bigi as. Vals no kawlo, Deo. Fa yu e si en, den na libisma. Ala den man disi ini a top fu VHP dape, den man disi a no libisma. Den sani san den man disi du anga a folku disi, dan den man disi a no libisma. Èn dan den man disi, yu sabi taki Benny Miranda, a man dati na sociale media basi. Dan yu e kon kori wan man enke Benny Miranda. Den man disi, un abi deki ati, yon. Un abi deki ati. Un abi deki ati fu kon kori wan man enke Benny Miranda. Nep wan man enke Benny Miranda. Un sabi taki Benny Miranda nái feele sani. Benny Miranda nái feele sama. Ne wi meke wan afspraak. Ne yu Chan anga Deo anga Pertap. Ne un e kon nep mi, un kon kori mi, un kon suku mi nanga trobi. Want te yu kori mi, te yu nep mi, dan yu suku mi nanga trobi. Yu suku mi nanga trobi, èn sama no man yepi wi. No wan PG no man yepi wi, inspecteur no man yepi wi. Tak' wi o lon go na inspect now go suku yepi. Wi o lon go na PG go suku yepi. Te mi ben e verdedig wi, di mi ben e verdedig wi, pe wi kawlo beke ben de fu un ben taki? A ten de un no ben abi no wan kawlo beke tok. Na Benny Miranda ben mus taki. A Benny Miranda ben mus sete ala sani tok. Un kawlo beke ben de ini wi gogo tok. Deo, Deo, yu anga Chan. A ten di mi ben e verdedig wi, un kawlo beke, a ben de ini wi tingi gogo tok. Ini wi tingi bele wi beke ben de tok. Un no ben e taki tok. Un no ben e taki. Den man disi, un sabi taki Benny Miranda, a man di e taki tapu ala sma. A man nái feele sama. Ne un e komoto langa langa kon koli Benny Miranda. Ei, Deo. Yu nanga Chan nanga Pertap, un e broko VHP, yon. Un e broko VHP. Nownow de tamara tamara efu VHP broko, Deo, na yu nanga Chan anga Pertap, na wi broko VHP. Mi waskow wi omen langa. Sensi ten fosi a verkiezingen, ne mi e taki rustig nanga wi. Ei, den sani no sete ete. Un no sete den sani ete. Un no seeka den sani ete. Un no seti den sani ete. Wantu kawlo ben kon pleeg aanslag tapu mi. Bijna mi dede. Niet eens wan dokterkaart un gi mi. Niet eens wan dokterkaart. Mi e go na datra. Pai omen duizenden Amerkan dala. Mi e pai datra. Omen duizenden Amerkan dala. Den dresi san mi ben e bai, na omen 100 dala, 100 dala, 100 dala. No wan kawlo dati. A datra karta, Deo, yu na datra tok. Dan yu e sori mi taki ai, yu o regel a datra karta, yu o regel a datra karta. Chan o seti a sani, Chan o seti a sani. No wan kawlo un no seti. Neks un no seti. Al di ten mi ben e taki, eeye, paisa hai, Aurat hai. Ai, den man e pai a moni. A moni e stort ala mun. A moni e pai. Na reclame mi ben e meke gi wi. Mi ben e meke reclame gi wi. Mi no ben man sori den sma taki un no e pai tok. Want dan a no bo moi tok. Dus na reclame mi ben e meke gi wi. Noiti wan dei un stort a moni. Èn efu wi stort a moni, dan un taigi a kondre sortu bank un stort a moni. Èn omeni moni wi stort. Èn op welke bankrekening un stort a moni. Dan a sani kaba tok. Un kon piki no, un sori kondre no. Un go na den skowtu, un taigi den skowtu taki Miranda e lei, un stort a moni tapu sowan bankrekening. Omeni moni un stort, efu na 1 miliyun un stort, efu na 500.000 un stort, tapu sowan bankrekening. Dan un go na den skowtu go taigi den skowtu, dan a tori kaba tok. A tori kaba tok. Ma no wan fu wi kawlo no man piki. Chan no man opo en bek. Deo no man opo en bek. Asis no man opo en bek. Pertap no man opo en bek. No wan fu wi no man opo wi bek taki. Omdat un á seeka neks. Neks un no seeka. Daarom no wan fu wi man opo wi bek taki. No wan fu wi. Èn mi ben soi un kaa. Mi ben soi un kaa taki a gaanda fu mi a Diitabiki. Na wi abi a draibaka obia. Te yu kon sokosoko mi, te yu kon suku mi anga probleem, dan yu de ini probleem. Èn nownow de, Chan klari. Chan klari, Chan o komoto fu voorzitter. Chan klari. Nownow de, Biggs. Biggs na 5000 handtekeningen. Biggs go regel fu puu Chan. A dati den e kai draibaka. A ini VHP nownow dape. Intern a ini VHP na soso problema nownow. Chan klari. Èn a ka dati na te yu kori Benny Miranda. Te yu nep mi. Dus den ka disi den man bereken taki ai, wi o nep Benny Miranda. Dan a o tapu en mofo. Dan a o sidon rustig, dan a o kiri a tori. A o sidon rustig, dan a o kiri a tori. A no dya yere, a no Miranda yere. A no Miranda. Yu no mus denki taki yu e kon nep Benny Miranda, dan Benny Miranda o kiri a tori. Dan mi o sidon rustig, dan mi o kiri a tori. Dan mi o teki en gewoon, dan yu e siki ini yu ede fu denki a sani dati. VHP, noiti moro un no e kori wan sma. Benny Miranda puru a kawlo dati gi wi. Noiti moro un no e kori wan sma ini a kondre disi. Noiti moro un no e nep wan sma. Want dadelijk, 2028 wi o lon go na sma baka tok. 2028, 2029 wi o lon go na sma baka. Èn den man san e lon go na sma baka na Pertap, Deo, Chan, Riat, Asis. Na dadelijk wi o lon go na sma baka tok, fu go suku sma fu yepi wi tok. Beste mensen, te den kawlo disi kon na wi, un sori den dati, meke den pai wi direct. Un eis den direct 1 miljoen. 1 miljoen, meke den pai wi direct. Èn meke den meke contract direct. Want efu den taigi yu taki den o seti en later, den o kori yu. Efu den taigi yu taki den o seeka en later, den o seti en later, yu no mus bribi den man disi. Den kawlo disi kori mi kaa. Den man disi kori mi kaa. Den man e sori yu taki den o seti en later, den o regel en later. Den man no e regel niks. Later te yu bel den, den kawlo no e teki telefon op. Dus yu no meke den man kisi yu a kisi dati. Chan, Deo, Pertap, ala den man disi na a sem. Ala den man disi na a sem. Un no mus bribi den man disi, den man disi o kori yu. Oké, mensen, mi kaba taki a tori dati. A tori san mi ben wani taki verder. Mi leisi dati a president taki 17 gevallen fu diefstal na Sociale Zaken. Sama di fufuru dape na Sociale Zaken. 17 gevallen. Dat zijn strafbare feiten. Dat zijn strafbare feiten. Fu skowtu go onderzoek, teki den sma dati sooto. Dat zijn strafbare feiten. A no te yu mu pai wan sma, te a sma e kon taki yu mus pai en, dan yu e lon go kee na inspect, yu e go suku yeepi a inspect. Of yu e go skrifi PG wan brifi, taki Benny Miranda e taki over dati yu mus pai en. Di mi ben e verdedig Deo Charmant, yu e go skrifi brifi, Pertap yu e go skrifi brifi, Chan, wi e lon go skrifi brifi, yu kawlo wi, di mi ben e verdedig wi, pe wi beka ben de, un no ben abi beka fu taki tok. Di mi ben e verdedig wi, un no ben abi beka fu taki. A nownow wi e lon go a inspecteur go suku yeepi. Wi e lon go na VHPG. A PG fu VHP, a procureur fu VHP. Wi e lon go dape nownow go suku yepi. Taki Benny Miranda, a e go live tapu wi, a e taki wi sani fu den kan yepi wi. A sani dati a no wan strafbare feit. Dat is geen strafbare feit. Un mu pai un paiman, dan a sani kaba. Un mu pai un paiwan. Pai un paiman, dan a sani dati kaba. A no tide mi e sori un. Mi taigi un te, ne mi wei fu a sani dati ede. Mi taigi un omeni leisi, mi sori un kaba. Ma un á be e arki. Un á be e arki, toch un be e pee gangster ogiman. Denki taki ai, Benny Miranda o tapu en mofo, Benny Miranda ná o taki neks. Ai, want na VHP, VHP na wan gaan partij. Benny Miranda ná o taki noti. A gaan partij de e toon zes zetels. A e toon vijf zetels, a dati o teke VHP. Èn Chan, dadelijk yu e donder op komoto fu a sturu. A voorzitter sturu, yu e donder op komoto fu en dadelijk. Èn a taa man di o teki a presi abra, solanga VHP no pai mi mi moni, a man de srefi ná o fende rust. A man de srefi ná o fende rust. Un de nanga probleem. Un suku sani, un kori sma dya langa ini a kondre dya. Un kori sma dya langa. Ala den skowtu sabi taki mi be e wroko gi VHP. Ala den inspecteur sabi taki mi be e wroko gi VHP. Ala den officier fu a justitie sabi taki na mi be e verdedig VHP. Heri grontapu sabi taki na mi be e verdedig VHP. Dan toch den kawlo mapiman dagu disi e kon taki ya, Benny Miranda, maar je hebt geen bewijs. Idris Naipaul, a kawlo, dan Idris Naipaul e kon taki ya, Benny Miranda, je hebt geen bewijs. Welke bewijzen heb je? Deo, Deo, a baka fesi Deo, dan Deo e kon taki ya, Benny Miranda, maar welke bewijzen heb je, Benny Miranda? Chan, Chan e kon taki ya, Benny Miranda, sortu bewijzen yu abi, sortu bewijzen yu abi dan. Dus den man disi na didibri. Den man disi na didibri, jullie zijn duivels, zijn jullie. Di mi be e verdedig wi, di mi be e taki wi e verdedig wi, pe wi beke be de. A ten de un no be e taki neks. Ne nownow un e kon taki ya, Benny Miranda, maar welke bewijzen heb je? Idris Naipaul, Benny Miranda, welke bewijzen heb je dan? Mi no abi fu abi bewijzen. De wereld weet dat ik voor jullie heb gesproken, dat ik jullie heb verdedigd. Heri Suriname sabi, heri Nederland sabi, heri grontapu sabi. A kawlo dati is genoeg. Dat is genoeg. Èn un lul langa, un meke a sani langa. A no tide VHP e kori sma ini a kondre disi. E kori sma, e gebruik sma, e teke omeni sma e gebruik. Tijdens verkiezingen, un e gebruik sama, un e du omeni sani anga sama, un e kori sma. A kawlo dati, noiti moro VHP e du a sani dati a ini Suriname dya. Wi o frede nownow fu kori sma. Jullie zullen nu bang worden om mensen voor de gek te houden. Deo, Deo o frede now fu go hori sma voor de gek. Chan o frede now fu go hori sma voor de gek. Pertap o frede now fu go hori sma voor de gek. A sani disi e tron wan trauma gi wi. A e tron wan trauma gi wi. A o fika wan trauma gi wi. Noiti moro un e go kori wan sma, mi kaba taki. Èn un mu pai mi mi moni ete. Te un pai mi mi moni, dan a sani disi kaba, dan a toobi disi kaba. Te un pai mi mi moni, dan a toobi disi. Mi no abi fu kon nanga bewijzen. Heri grontapu, ala sma sabi taki na mi be e taki gi wi, na mi be e verdedig wi. Pe den tra VHP'ers be de, den man no be e taki neks toch. Ala den man be e kibri toch. Dan juist den tra man di kon, 2 maanden voor de verkiezingen, 3 maanden voor de verkiezingen den man kon. A kawlo Chan e seeka contracten gi den man dati. Ala den man dati kisi papira, ala den man dati kisi contracten. Efu mi no be abi wan pikin moni, mi be klari toch. Efu mi no be abi wan pikin moni, mi no be man poti benzine. Mi no be man bai benzine poti, efu mi no be abi wan pikin moni. Koloku dati mi abi wan pikin moni. Dus ma Chan, a sondu san wi du nanga mi toch, Chan. Yu nanga Deo anga Pertap. A sondu san wi du nanga mi, un kawlo wi. A sondu san wi du nanga mi. Un poti mi wroko gi wi, teke omeni risico. Un no sete neks gi mi, noti un no sete gi mi. Un dagu wi. Un denki a so un e libi anga sma, un mama pampawlo wi. Un denki a so un e libi anga sma. Chan, Deo, Pertap, Riyad. Un denki na so un e libi nanga sma. Un dagu, un kawlo wi. Un denki a so un e libi anga sma. Te mi nanga yu e du business, te yu kori mi, yu de ini problem, brada. Te mi nanga yu e du business, te yu kori mi, yu de ini problem. Mi sma no e kori mi. A no a trobi sma na yu. Efu yu kori mi, Dan mi de ini mi leti, yu de ini probleem. Dan na wan kawlo goni yu o teke sutu mi. A wan kawlo goni nomo yu abi fu teke sutu mi. Ma VHP, VHP klari nownow, VHP booko. Mi kaba taki, un tan bun, fijne avond, ciao.